Jukuk diliek padona layana dipandang kabangun tubuh detong-etong puluh mua kini menjalang tujuh balik laga digadang mukironyo. Dek sabab karena itu ayah na ingin bawasiat jo pituah kato amanah banamu pitaruh ayah. Keuntuang bayak lah itu taradok pitaruh batinggakan nyo jadi sitawa jo si dingin. Umpamo kumpai jo cikarau paure hidup laya batin iswa indak tagamang lay. Mangkonyo sanang ati ayahna. Pakaikan patang jo pagi amakan siang jo malam pitaruh ijan dilengahkan. Nyampang kok singke umu ayah. Saseyui anguk kaputui sesentak nyawa kecarai. Indak dirintang dunia lai Allah rasajo nantakana. Ghufranakallahu rabbana wa ilaikal masyir. Nah, starinyo sumbang bagawa. Jangga bagawa jo laki-laki ko awak sajo pedusi sorang mencampu awaken banyak. Sumbang bagawa semua gadang kalau bakumpul-kumpul lalu kecuali ado keperluan. Di awak tu anak gadis sumbang bagawa jo pajakete satu bermain bakucing-kucing. Balari bakaja-kaja bersimbang main kalereng. Atau awak masih pacaran bagawa serupa orang lah kawin lah laki galintin pintin ilia mudia barangkai-rangkai saton dan tak cari tangga. Sumbang namanya tu nak. Dak boleh. Nah, iko sumbang nang pangabisan. Namanya sumbang karena. Adapun nang dimungkasi jo karena yaitu galagat pembawaan, sifat tabiat jo parangai karakter jo sikap mental. Kurang etis, kuranglah patui kalau babisiak baduo-duo sedang awak dalam betigo. Kurang rancak, kuranglah elok. Malucu membuat garah bagalui jo bakucing dan mahota bakerikian dalam menjangwak batakziah. Ndak boleh galak melihat orang jatuh. Jangan menuti iduang di tengah rami tersinggung orang berkuliliang. Termasuk jua sumbang karena mengaku di tangan kida menjambu atau menampuang melambai menyetop oto. Sebab karajo tanganan kida mengaku barang musuh anya dan kumuah nalatolata.